Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kebetulan ada permasalahan di sepeda motor Vixen. Ini motornya itu bunyi klotok-klotok di bagian mesin sebelah kiri ya. Bisa teman-teman dengarkan sendiri. Ini bagian mesin Vixen di sebelah kiri itu bunyi klotok-klotok. Biasanya itu untuk bunyi klotok-klotok seperti ini itu di bagian tensioner ya, teman-teman ya. Untuk proses pengecekan tensionernya, yang pertama kali kita lepaskan untuk kabel gas menggunakan kunci pas 12, dan setelah kendor kita kendorkan manual dengan tangan ya teman-teman ya. Kita kendorkan saja. Setelah kendor tinggal digeser saja agar terlepas. Dan setelah itu kita lepas tensioner menggunakan kunci ring 8. Ini untuk baut tensionernya itu ada dua teman-teman ya. Kita lepas pakai obeng ring, kunci ring, bukan obeng ring ya, kunci ring 8 teman-teman. Hati-hati ya dalam melepasnya. Ingat ketika melepas itu diarahkan ke kiri atau berlawanan arah jarum jam. Jadi teman-teman, kita kendorin saja untuk dua bautnya. Setelah kendor kita kendorkan manual dengan tangan ya teman-teman ya, agar waktunya efisien. Setelah itu kita lepas teman-teman unit tensionernya dari mesin. Tensionernya seperti ini, bisa kita lihat bersama-sama ya. Kita lepaskan kedua skrup tersebut dan lepaskan pengunci kabel gas. Ini untuk kondisi tensionernya secara visual masih bagus ya. Kita lepas dulu karetnya teman-teman. Coba kita cek apakah tensioner ini masih berfungsi atau tidak teman-teman ya. Caranya itu dengan cara pakai obeng min. Kita putar teman-teman searah jarum jam, kemudian tensionernya akan ketarik. Setelah ketarik kita lepas ya obeng minnya ya teman-teman ya. Kalau kita ketok sedikit itu nanti akan terlepas, tapi ini ternyata kita ketok-ketok baru terlepas ya. Berarti itu untuk pernya sudah lemah teman-teman. Ini kebetulan kemarin saya sudah beli tensioner yang baru. Ini kebetulan beli di toko spare part otomotif terdekat ya. Kalian bisa cari teman-teman di situ. Ada. Ini kebetulan saya mendapatkan yang bukan original. Untuk isinya itu yaitu satu unit tensioner. Ini seperti ini ya. Tipenya sama dengan yang tadi punyanya Vixen New. Kemudian ada penutup seal, kemudian ada penguncinya itu. Kalau kita beli unitnya seperti itu. Kemudian untuk proses pemasangannya, yang pertama kita tarik dulu ya untuk tonjolan tensionernya pakai alat tadi penguncinya. Kita putar aja searah jarum jam, kemudian setelah ketarik kita kunci. Klep. Ya sudah terkunci ya. Kemudian kita pasangkan skrupnya dan pengunci kabel gasnya. Setelah itu tensionernya kita pasangkan ke unit mesin. Hati-hati teman-teman ya dalam memasangkannya agar pengunci yang tadi gepeng itu yang di atas jangan sampai terlepas. Karena kalau terlepas nanti kita mengulanginya dari awal lagi. Hati-hati teman-teman. Kita kencangkan saja manual pakai tangan ya agar dratnya itu pas. Dan untuk satunya kita kencangkan juga manual pakai tangan teman-teman. Sabar aja ya. Dan setelah itu kita lepas ya untuk penguncinya tadi. Kita tinggal tarik saja, ceprot, nanti tensionernya akan neken sendiri. Kemudian kita kencangkan lagi tensionernya pakai kunci ring 8 teman-teman. Hati-hati ya dalam pengencangannya, jangan terlalu kencang sekali, nanti ditakutkan bautnya putus. Kita kencangkan secara normal aja dan pasangkan kembali kabel gas. Pasang. Ini opsional ya, kalau pakai kunci ya tidak apa-apa, kalau tidak pakai kunci ya juga tidak apa-apa teman-teman. Kita kencangkan saja.
Kemudian kita pasangkan tutup sealnya ya. Ini tutup seal ini itu fungsinya agar air itu tidak masuk dalam unit mesin teman-teman. Jadi fungsinya itu riskan sekali ya. Sudah, itu tadi pemasangan tensioner. Kemudian kita lakukan pengujian teman-teman ya. Kita kunci kontak on, kunci kontak off saja ya. Untuk pengujian awal kita klik teman-teman manual. Kita cek apakah tensioner itu berfungsi dengan baik atau tidak. Kalau kita kunci on langsung on kan ternyata tensionernya itu tidak berfungsi dengan baik, nanti bahaya ya. Dan coba kita kunci kontak on. Kita kunci kontak on, kita coba nyalakan mesin teman-teman ya. Ini opsional, bisa pakai engkol atau bisa pakai starter. Pokoknya nanti mesin itu sampai nyala teman-teman ya. Nah, ini mesin sudah mulai nyala ya. Ayo kita dengarkan teman-teman perbedaan antara tadi sebelum diganti tensioner sama ini sesudah diganti tensioner. Ini untuk letak tensionernya itu di bagian mesin ya, dan mesin bagian belakang. Terdengar ya teman-teman ya, bunyinya sudah halus lah. Ini untuk motor Dixon normalnya itu bunyinya seperti ini. Berarti kalau ada permasalahan salah satunya di bagian blok kiri, itu salah satunya itu terjadi masalah pada tensioner kalau bunyi cekrek-cekrek. Tapi kalau kita gas pol itu nanti tidak bunyi teman-teman, tapi kalau kita deselerasi, kita turunkan gas bunyi. Terima kasih teman-teman ya. Jadi seperti itu untuk tensioner Dixon.